Welcome to Nini Mandarin。有一只鳥媽媽生了6隻鳥寶寶，第6隻又瘦又小。有一只鳥媽媽生了6隻鳥寶寶，第6隻又瘦又小。笨鳥先飛。This story is taken from Elementary Volume 1 of my Chinese Stories for Language Learners series. The link of the book is in the description below. This is a collection of Chinese folktales, myths, idioms, proverbs, historical and modern stories, specially designed for students who enjoy learning Chinese language and culture. 弱 weak 弱，強 strong 強，笨 stupid 笨，每次 every time 每次，每天 every day 每天，冬天 winter 冬天，努力 to work hard 努力，鍛鍊 to exercise 鍛鍊，欺負 to bully 欺負，到達 to arrive 到達。有一只鳥媽媽生了6隻鳥寶寶，第6隻又瘦又小。哥哥姐姐們總是欺負它，叫它小笨鳥。每次鳥媽媽給它們餵蟲子，小笨鳥都吃得最少，因為它很弱，嘴裡的蟲子常常被哥哥姐姐們搶走。於是小笨鳥決定鍛鍊，讓自己變強。他每天早上很早起床，努力鍛鍊身體。很快，他可以飛了，然後自己去找蟲子吃。在早上，哥哥姐姐們還沒有起床，小笨鳥就已經出去吃蟲子了。大家都很驚訝，再也不敢欺負它了。冬天到了，小鳥們都要飛去南方。小笨鳥也是第一個到達的。大家也終於明白了，小笨鳥真的不笨。笨鳥先飛 is a Chinese fable and idiom. It is used to describe being able to surpass others through hard work despite having disadvantages. Chinese listening practice at normal speed. You can turn on captions for either Chinese or English captions. 有一只鳥媽媽生了6隻鳥寶寶，第6隻又瘦又小。哥哥姐姐們總是欺負它，叫它小笨鳥。每次鳥媽媽給它們餵蟲子，小笨鳥都吃得最少，因為它很弱，嘴裡的蟲子常常被哥哥姐姐們搶走。於是小笨鳥決定鍛鍊，讓自己變強。它每天早上很早起床，努力鍛鍊身體。很快，它可以飛了，然後自己去找蟲子吃。在早上，哥哥姐姐們還沒有起床，小笨鳥就已經出去吃蟲子了。大家都很驚訝，再也不敢欺負它了。冬天到了，小鳥們都要飛去南方。小笨鳥也是第一個到達的。
大家也終於明白了，小笨鳥真的不笨。Thank you for watching. If you enjoy learning Chinese with me, make sure to check my Chinese learning books and resources below in the description. Thank you again. See you next time.